Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te ibá aijja areggwá házir ói. Ibár mazé onorá Gázar babote ar Iran de Amerika ar West Bank or babote beca beci hóbor ókkol asé, ar Lebanon or babote hóbor, ín bekkúnore fura sab detail asé buli boyan goijjum. Te ibá report ziyan asé, yián óilde Al Jazeera report. Report or mazé onorá ki hoó, Israel toroftún abar hamla goijjé giyé de thaimor mazé hamla gorónor zoriya illa tin zon lóti Folostinor mazé Gázar manúic mara giyé. Israel hamlar zoriya Gázar mazé, ze Gázar loiyóre Hamas loiyóre deal goijjé, Israel agreement goijjé, duniyar hoto jong no óibo hoiyóre hamla no goríbo, kintu aijjó foijjonto Israel hamla gorer de yián report mutabek lok fa zar. Ar ekkán Al Jazeera report or mazé lok fa giyé de, sorry, 17 zon lóti illa mora manúic nelai lok fa giyé, 17 zon kiyá kengóri lok fa giyé hoilé, ziín kuthá banga ókkol, dhoóñr dhoóñr feñza, thal ókkol, mane kuthá ókkol, gura sair fañs tala kuthá bángi ceththo ói giyé, ínor tole manúic ókkol. Te kuthá ínore saf gorónor zoriya íntu noiya noiya lac ókkol, mane Israel hamlar zoriya guli tákine lac ókkol nelar, illa hár din illa 10 zon, 20 zon, illa giyé din 24 zon, ibár bútore yó 17 zon, 17 wala lac nelaiyé, en hoiyóre lok fa giyé. Te ibá arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde report mutabek illa Israele mane Folostini manúic ziín ki goijjé de asé, mara giyé de asé, endilla aró beca beci lac ókkol illa Gázar mazé di félaiye. Mane Gázattu ziín mora giyé de manúic ókkol asé, Israeli body ókkol loi accíl, Israel endilla body deal mutabek Israel endilla beca beci abar mora lac body ókkol illa Hamasor átor mazé di félaiye. Te ziín manúic body ókkol, manúic ókkol diyé de asé, tarare bái beci body, mora body ziín asé, sin no dán hoó no, endilla ki óiye? Mane luksan goijjé Israel toroftú, endilla hotora zulum ókkol goijjé. Óite fare ziín Israel ziyólor mazé asé de, mara giyé, óite fare mora endilla loi giyé. Dui mikkattú milai ziín manúic ókkol asé, tara sin no far. Endilla mane lac ín, en hoiyóre report or mazé. Te ibá arekkán sobse dhoóñr hóbor, Hamas toroftú ziín mediator dec ókkol asé, mediator dec óile Hamas edde ar Israel deal goráiye de, ze agreement goráiye de sairgán, Qatar, Egypt, Turkey, America, tara sairgán dec onorá mone raikko, tara sairgán dece Hamas edde ar Israelor mazé tara mediator ói, tara ki goríyore, agreement goríyore, tara zimma loiyóre, ibá ki goijjé de, illa jong bon goijjé de. Te ibá házir ótolla buli Hamas toroftú mane dec sairgánore hoiyé de hondilla hoilé, ziín captive ókkol asé, mane Israelor manúic ókkol, mora lac ókkol Hamase tuwai no fadde asé Gázar mazé, ín tuwaibálla buliyóre beca beci cis bis ókkol zuar, sirif sairgán dec, ínore hoiyé de, Red Cross zibá asé, NGO, íbaré hoiyé. Red Cross NGO íbaré hoiyé, ar sairgán decoré hoiyé de hondilla hoilé, tuáñra ki goró, añáráre cis ókkol do, añára zebábe ki zene fari, ene ziín Israeli manúic ókkol, lac ókkol, óde Israelor hamlar zoriya alok alok zagar mazé, mane Hamas arai no fare, ze beca beci hamla ókkol goijjé, Hamas ítara eri giyói, eri zonor zoriya, Israel hamla gorónor zoriya, ó ze Israeli captive ókkol ki ói giyé, kuthá ókkol dhoóñr dhoóñr ín bángar tolot táki giyé goi. Te táki zaileyó ín dhoóñr dhoóñr kuthá ókkol no báñge, hono gura gura hono gór báñge de no. Te totor kuthá ín lariyóre saf goríyore lac ín nela hoilé beca beci hoctho. Te Hamase hoó de añárattú mal samana ín nái. Te mediator dec ókkol asé de ín edde, ar Red Cross ottún Hamase mal samana maigge ítarare nelaibálla buli ar tuwaiyóre Israelore dibálla buli. Te ibá arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, illa agreement gorí baade Israel de Hamase agreement gorí baade yó Israel hamlar zoriya yar age kessú dinor bútore agreement gorí baade areggwá journalist Israel hamlar zoriya mara giyé, ze manúic ókkol mara giyé hamlar mazé journalist areggwá mara giyé. Te hás gorí illa mara giyé de giyé UN or toroftú hoó de, mane, Gaza hoó de yián journalist ókkolla buli ebbe sobse ebbe mora zaga. Mane journalist hoó de ziín reporter ókkol asé, ínolla buli Gazat hono zaga nái. Onora báfo na, 300 foijjonto journalist, international journalist ókkol bái totor. Israeli Al Jazeera de journalist ókkol asé mari félaiye de. 300 foijjonto journalist 2 bosóror bútore mari félaiye de bái. Yar age World War 1, 2 mazé de bái 300 journalist mara no za hoó de. World War 1 de 2 mazé de dú lamba lamba soile de. Eto to decot hamla goijje de, edúa reporter mara no za, edúa news, ziín ki journalist mara no za, zedún Gaza mazé 2 bosóror bútore mara giyé bái. Israel edúggun journalist reporter ókkol mari félaiye de Gaza mazé Folostin manúic ókkolor fúañti. Te báfo na, Israel hondilla hotornak gorí hamla ókkol goré ar journalist ókkolore keéngori target goré. Asole journalist ókkolor mazé de kiyólla ziín Gaza mazé Israeli genocide ókkol goré, hamla ókkol goré, journalist ókkole video gorí gorí fura duniyare dahár. Fura duniyare dahár, live dahár. Ótolla buli journalist ókkolore ki gorí féladde? Furai féladde. Ziín Gaza mazé genocide gorédde asé, maredde, dóredde asé, ín baár dece no sók, baáror manúic ókkole no dekók, baáror duniyai no dekók. Étolla journalist ókkolore furai félaibolla buli fura furi kucíc gorér Gaza mazé Israel. Iba ekkán sobse dhoóñr hóbor bái házir Indonesiar torfóttu hoiyé de Gazar mazé añára decór fous, peacekeeping force hísabe, mani UN or fous hísabe, cántir fous hísabe, la Gazar mazé mani zaibolla buliyóre furafuri ki asé, toiyar asé, en hoiyóre bái Indonesiar torfóttu hoiyé, házir Indonesiar Israel torfóttu eloiyó goijjé, mani Israel hoiyé Indonesia, la Pakistan, la argá Azerbaijan. Tará tinnán decór fous ókkol zai faribó en hoiyóre hoiyé. Te ekkán zinis báfi de tará tinnán decór fous kiyólla Israel zaito der, oinno decór kiyólla zaito no der. Yián ekkán sual aiyé kiyólla hoilé, óito fare tará tinnán decke Israel beci dus óit fare. Israel hotáre mane de óit fare. Yián óit fare. Toi zen óuk, kintu asó Gazar manúic ókkole no sa, ba decór fous Gazar mazé aiyóre ki gorá, sorkar sola, Gazare sola. Hamasore support gorer asé foijjonto West Bank or mazé, ar Gazar manúic ókkole tará bilkul baár decóttu fous ókkol zaiyóre Gazare sola hoó de yíanore Gazar maincé bilkul fosón no gorer, Hamasore disarm no óibolla buli nizor decór public ókkol hoór. Toi bái nizor decór ziín public ókkol asé Gazar, ítara moribolla razi asé bái. Ítara hoó de tu Hamas tuk. En hoó, se baár decór fous Gazare ka sola hoó. Folostin manúic ókkol de añára así, añára solaiyum, añára moille añára morir, basile añára basi, dec sola foille. Ta foille zeén gorá foribó bekkín añára no goijjum. Toi baár decóttu aiyóre kessú gorá no foribó. Baár dece gorí fare ki, Israel e 2 bosór genocide goijjé, ruki faijjé né honikka? Ruki bilkul no fare bái. Ruki no fare de ehón honikka gom maite asé né no mate. Ere bosór fous gola dibolla buli báfe de. Ken natha só na. नहीं, मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े भाई। Toi ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, háli West Bank or bade total hóbor yián total. Toi háli West Bank or mazé October 2025 bade, mani October 2025 óile aijja bana 25 din otóba 26 din dóri, mani 27 din óibo, aijja 2 tarík óile. Toi bái onora báfo sai. Report or mazé ki hoiyé? West Bank or mazé October 5 tarík bade lóti Israel or torfóttu bóle bái, ille 1014 wan lóti gór báñgi félaiye. 1014 wan foijjonto gór West Bank or mazé báñgi félaiye bái. Ille aró bái, onora report or mazé sóri só beca beci gór ókkolor manúic ókkolor nalai de 240 wan lóti góror manúic ókkole ki gorí félaiye, háli gorí félaiye. Inore báñgibo de, 240 wan lóti gór inore ki goríbo de, báñgibo de. Toi endilla aró endilla gór ókkolore báñgibolla buli Israel ottu alert ókkol diye, kessú report or mazé ere yián tuk, yián tuk onora sai fariba, fori saile fariba. Endilla aró beci beci dhoóñr dhoóñr report ókkolor mazé lok fa za de Israel e bóle ek mac, hom mac, ek macor bútore ezazot diye de, mani approve goijjé de, approve goijjé mani parliament ottu approve goijjé de, direct neta ókkole approve goijjé de, 2500 foijjonto górore kobza gorá zaibo, 2500 otóba 3000 or uore foijjonto górore kobza gorá zaibo. Hoilla, kintu Folostini manúic ókkolore tarár górottu nelai di félaibo, óite fare gór inore báñgi félaibo, yá bade Yahudi ókkole gór bañdibo, onore ekkuwari tará nelai diyé, e Yahudi golibo. Endilla gorí hodún 2500 otóba 3000 foijjonto zaga, ekor zagareyó ar gór ókkoloreyó kobza goríbo hoiyóre parliament ottu approve goijjé de bái, parliament ottu. Are abba, hondilla fura Israel sorkar ókkol, neta ókkol bekkún bái, sirif ekkán saá de óile Folostini ókkol bekkún hótom ói zagói, mori zagói, añára fura Folostinore kobza gorí félai. Sirif yián saá de bái, sirif yián saá de. Insaniyot hoiyóre ei Yahudi Zionist inottu bái ek zora borabor de, ek zora Folostini manúic ókkol buli. Tobe Gaza ma manúic ókkol mara zar, West Bank or mazé manúic ókkol mara zar, ar manúic gór bari ókkol kobza gorér, settlement ókkol gorér. Kintu en onora só report or mazé Saudi Arab or torfóttu ki hoiyé? Saudi Arab or torfóttu hoiyé de asole report mutabek, inside mani bútoror jankari mutabek, Saudi Arab loiyóre Israel loiyóre 1 bosór dusti no óibo, deal no óibo bái. Israel loiyóre Saudi Arab loiyóre dusti ba hondilla no óibo de, hondilla buzáibolla onorattú somai lage, bála hoó video bála tuk. Ibá óilde bái Dubai e Israel e deal ibá goijjé Abraham Accord. Abraham Accord loi deal ibá gorónor zoriya Abraham Accord or mazé hodún kanun asé. Israel e zodi tui dusti goró de óile Abraham Accord mutabek dusti goró de óile Abraham Accord, giya ze ek asé, iye mazé kanun asé, mana gorí ek lombor or mazé Israel e zilla goríbo gorógoi, Folostini manúic ókkolore kobza gorógoi, zeén goríbo gorógoi, zeén Arob dec dus bonibo Abraham Accord mutabek, yián mati no faribó. Iye zilla Dubai bilkul no matera. Kiyólla? Bahrain o no matera. Iín óilde Israel or dusti goijjé Abraham Accord loiyóre. Ótolla endilla Saudi Arab dusti ba no goré Abraham Accord. Etolla Saudi Arab tura mora zin mate ya bái, ó yián tura mora zin mate, iín kiyólla mati fare de Abraham Accord hísabe dusti no goré Israel, etolla mati fare de. Te Israel ar Donald Trump loi Israel loi saá de Saudi Arab Abraham Accord mutabek Saudi Arab loi Israel loi dusti ók. Ibá asé no óiyo, ótolla fura fura kucíc gorí, kintu kucíc goilleyó asé foijjonto Abraham Accord loi dusti no óiyo, report ma ki hoór, 1 bosór ibár mazé beca beci kucíc gorónor zoriya goilleyó, kintu Saudi Arob loi aijjó foijjonto Israel Abraham Accord no óiye, e bosór ibá guñça mazé yó no óibo en hoiyére hoór report mutabek, kintu next bosóror mazé kucíc goríbo, óileyó fare Israel loi Saudi Arob loi Abraham Accord tarár hálot mutabek ene lok fa zar óibo fán lager. Tobe en sirif hámla goille kúci lage no bái, onorar Iranor report ziyán asé, onora asé Iranor torfóttu ki hoiba? Beci kúci lage, onorattú beci beci ocánti lage, añí hoi fari report giyé de fúniyóre. Report yíanor mazé hoiyé de Iranor torfóttun Amerikaye añáráre bilkúl oñsi no faribó, añáráre bilkúl oñsi no faribó, Middle East or mazé Arob decor elaka sairó zin asé bekkín milire Middle East. Middle East or mazé Iranore nuclear dec hísabe, mani Irane nuclear banaiyóre nuclear dec bonibó, kintu Amerikaye bilkúl Iranore ruki no faribó, en goríben Iranor torfóttu hoiyé de. Ílla hoó foribó. Hotá hoilé ziyán hoiyán. Ekkán fura duniyare no dóra foribó. Ílla gorí hoó foribó. Thiañ cóñço uggúa Iranor bái. Kintu bái aicó foijjonto aijja de lok fa giyé de Iranor mazé indila indila telor kua ókkol fadde. Iranor mazé giyé de thaim, aijja noóile haillare. Uggúa faiyé de tel faiyé de kua iyór mazé bóle ek bosór yá tel ta age lóti asé de asé faiyé de. Ar uggúa noiya faiyé de iyór mazé ek bosóror mazé bohómot 6 billion thiañr amodoni óibo. Ek bosóror mazé ho billion, 6 billion, million no billion. Irane faiyé de hoçé Iranor mazé. Te iben cúndor gorí solile, cúndor goríyóre hotá hoi zanile, cúndor gorí ham goríle, imandari loiyóre tákile duniyar uore bái, fura duniyar sibil yó Allah zodi sáñt táke, tóile bilkúl ki no faribó bái, honikka nise gorí no faribó, honikka ki hínsa goille ham no. Kintu Arob dec ókkole Irane beci hínsa goitto bái, házire Yurop dec ókkol, Arob dec ókkol, házire Amerika bái. Iranore hínsa goitto bái, Iranore zeto hínsa goitto, goitto bout goijjí félaiye. Kintu Irane ze hámla gín goijjé, bagore no dhoraibo dhora de Iranore, bag, bag. Bagore no dhoraibo, índilla dhora Iranore, yá fura duniyar. Oinno oinno zin Iranor opposite dec ókkol asé, dec íne bag, bag, Iranore bag mane dhare. Añí fura duniyai ki hoódde faro no bái? Onora Arob dec ókkol ar Amerikaye Iranor misailor range, range óile onora buziba, beci kessú no buzile. Range óile ziba ki asé lamba zaga. Mani hodún misail asé de 500 kilomitar, ar hodún asé illa 200 kilomitar, batta batta, short range, ar long range asé. Iranor misail 1000 yáto 1200 kilomitar foijjonto Israelot de goli fare. Amerika diya Yurop dec ókkole Iranore sibe de hondilla hoile Iranore hoódde tui, mani Irane 500 kilomitar range ola misail bana. Mani 500 kilomitar range ola misail banaile to Israelor eddur no zaibo ar. Mani eddur no zehón bóle Irane misail banaito, ken hontón nata hotá dekó na duniyar mazé. Kintu Irane hoódde añár decor misail banaidde, añár decor hefazotolla bóli, añáttu zeddur mone hoó eddur, añár dece faisala gorí añára banaiyum de. Honikkattú ere añáttu añár decor bútore faisala goríbar nai, hé sáf gorí juab di félaiye. Onora sóna nuclear banar mazé, nuclear dec hísabe bonar mazé, Middle East or mazé Iranore honikka ruki no faribo. Amerikaye hoiyé de direct honikka hotá fela. Amerikaye direct dóri hoiyé de, Amerikaye bilkúl añáráre ruki no faribo, en hoiyé de. Amerikaye nuclear site or hámla goille Iranor asól uranium zin asé bilkúl borbad no zaibo, bekkín thík asé bái. Tóile Irane furafuri toiyari gorér de, gorát asé nuclear banaibolla bóli. Ze hono thaim Irane nuclear banai félai fare. Tóile aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, ar channel subscribe gori support gori, beci comment ot hoiba, aijjar hóbor de, assalamu alaikum.